আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক। ইউজাৰ কমিটিৰ পৰা পৃথক কৰক। পৃথক কৰক, পৃথক কৰক। ইউজাৰ কমিটিৰ পৰা পৃথক কৰক। পৃথক কৰক, পৃথক কৰক। আমাৰ এংগেজমেণ্ট পৰিৱৰ্তে PHEত এপইণ্টমেণ্ট কৰক। এপইণ্টমেণ্ট কৰক, এপইণ্টমেণ্ট কৰক। আমাৰ এংগেজমেণ্ট পৰিৱৰ্তে PHEত এপইণ্টমেণ্ট কৰক। এপইণ্টমেণ্ট কৰক, এপইণ্টমেণ্ট কৰক। জলমিত্ৰ, জলমিত্ৰ, আমাৰ দাবী, আমাৰ দাবী, আমাৰ দাবী। Padikhrimlo. Lapen nombor kethom, nombor kethom abang ke nelitum lalo je, panchayat mate la komane user committee under pen kalidet nangpo. Lasi nelitum ahin pen choningri padikhrimlo non dobom sorkar CM, EM pen danglok kadokave first time nelitum ahin pen kadokave ladak user, Jal Mitra ahin pen chelangpet pensi choningri padikhrimlo, lapen prapjin pen nelitum aphan pachunpi aphansi nelitum ahin pen choningrilo, lapen nombor phli abang ke lalo je, nelitum la kadokave committee under pen separate si nelitum aphan user committee under kalidet PHE lapen direct fund si komane non ke komane, kene block lapen komane agency pensi nelitum aphan mane sapsove tangka sitame non nangpibom lasonsi theklong, lasi labang kalidet nangpo. Nelitum abang ke direct fund pensi nelitum aphan asapsove sitame nelitum anong nam kachongdat arni anam abang nelitum aphan nangpi nangpajir nangpo pusi nelitum ahin pen choningri padikhrimlo. Lasi acheklon jonvang kelongver aphan nelitum non Autonomous Council non charibom dobom akehoi Sir Tuliram Ronghang atum aphan sitame CM, EM pen danglok Karbi Team Karbi Anglong sitame nelitum ahin pen choningri padikhrimlo, mane achiklo jonting sitame laso anong nam kachongdat anong nam abang kelongver aphansi nelitum ahin pen choningri padikhrimlo. Athema ingnu do pule kadokave kedo-et ta kali, kisuman ke adap baji 6 pen dampo, baji 12 anpo hajira ta nangpon abang avelo, arni ta nangpon abang avelo, lasonsi theklonglo, mekhri pumsi kadokave ta do, sorkar along cherapdunde arnisi chok-i mene pu ning kethe do ajoine si kadokave ta 2022 pen non 25 an sitame nelitum chipiduk bom abang bomlo, lapen non ason kelong abang ke komane agency arideng pensi atalop ta longbom lasonlo, lasi non abang lason kalidet nangji pusi nelitum ahin pen choningri padikhrimlo je Jal Mitra ahin pen direct fund lapen appoint abang ke direct PHE si appoint nangpo. Jal Mitra mane kalidet nangpo PHE. Non ke chekoi sroi asonsi dokok. PHE along damnon nelitum ke block aphan hand over lo ke. Latumsi nangpipo. Lasonsi theklonglo. Lasi ako PNRD dampo, PNRD dampo, latum asonsi chekoi sroi bomlo. PNRD dampo pupo block pen. PHE aphan nelitum akam nelitum hand over lo block aphan, lasonsi theklong, lasi labang kalidet nangpo. Lasi nelitum la central government pen kacheparai tang ateng sekai isivet ardulivet pusitame halaso ateng abang nelitum longvek nangpo. Non ke lapen achitim ta longledet asonsi theklonglo. Sitame lasi nelitum pini chelangpet kadokave Jal Mitra keklem an a secretary president pen ro West Division a Karbi pupelo, Bihari pupelo, dak keklem an a Bongali pupelo, Adivasi pupelo, Dimasa pupelo, Jal Mitra kedo-an chingrumpet pensi nelitum ningduk chepeklangsi laso apen pura lo sitame ladak PHE engineer aphan sitame nelitum pipajir nangkoklo, labang ke nelitum kemang ateng abang chunvek nangji. Lapen ning chuthelo, alangli CM sir aphan sitame alangli prapjin pen nelitum aphan immediate pen laso akam nelitum ka-demand mate nelitum kehang ateng pen pachokpipo pusi alangliphan sitame choro paro arate alangli rat keduk akesung abang chini peme pusi neli ahin pen mane nelitum ahin pen sitame ning chothe parlo. Aphansi neli lamthe ke kangton-ikkoklo. Kadokave an bak doji na? Kadokave pen chelangpet mate non asapso inut banghini atum dunde kopine problem pine kesung dokok pen ajoine chetongde ta dolo sitame bang 100 ra bang 10 an do. Total members Jal Mitra keklem an abangphu bangphi atum ke Jal Mitra lo. Lasi non abang nelitum abang ke PHE le dam sita, PHE asor nelitum ke hand over block aphan lasonsi theklong, laso kesung abang thedunglo. Lasi alanglitum aphan nangcherapdun peme pen jongsi klem nangjilang pulote immediate. Jongsi akam aphan ave pulo tangte kabang du, badu abangphu aphan sitame mane akam abang sanoi nelidet si keme pusi neli ahin pen, neli ahin pen lo, nelitum ahin pen choningri padikhrimlo. Nelitum dak kevang langkok alamthe ke lapulo, nelitum Jal Mitra do-an tame nelitum sung-ikpiklo, lasi dak memorandum tame nelitum pini All Assam pen kapathik dokok pensi nelitum lapu West Karbi Anglong Jal Mitra Do-an Association pen tame nelitum dak memorandum nangthonlo. Lapen nelitum akesung ke lapulo, nelitum aphrang ason ra PHE atum nangkelang ason ra isi a-scheme along pen banghini bangkethom klem pen ma latum lapu chelar longvoi, suti tame chelar longvoi puson kali, nelitum ke isi a-scheme pen university nangbikok, nangbichot. Anpar ke labang ke nelitum minute pho phet vet aphan tame nelitum kedamji angkrak daksi do nangji. Anke nelitum la kejun alangsi bisi koi kipi nang, kipi lasi rat atum abangke non ke sorkar atum aphan kepitang alang kelong nangji pusi rat atum tame ning thelo, lasi nelitum ta pivoilo. An tame arnisi bak jongsi current pen jok ba nelitum tame kopine sai kam dokok pen jok pilongledet pute la rat atum si siksak dak tik, lasi nelitum aphan la-an keklem kesung angbong pen nelitum aphan jongsi salary tame nangpending bom, nangpipedet titi ba lason nangpekom hek pute nelitum abangke kachechak un-elo, lasi nelitum kachiningri thulo la media hoi pen salary tame nang regular nangkepi aphansi nelitum chiningrilo la Jal Mitra Do-an atum pen lapen puthot ako salary tame nangpabaji aphansi la Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tame nelitum West Karbi Anglong Jal Mitra Association ahin pen nelitum sir aphan tame puthot chiningri thulo. Athema nelitum keklem kedam sung-ikpik, nelitum inutvet amonit si lusini sini do nangji, la methang akam ta chunchelo, lapu ta ako klem rong pute pu ta salary longle pule nelitum kesung si chetong nangkoklo. Achuna.